nyob rau lub teb chaws ntshaw noj ntshaw haus na. Tej me tub me nyuam los yeej ntshaw noj ntshaw haus ib yam li hab no. Cov laug los yeej ntshaw noj ntshaw haus, cov nyuj kaas los yeej ntshaw noj ntshaw haus ib yam nkaus hab no na. Cov dluab, cov video mej pum no hab. Has txug qhov qaab zib mas sib tw huam xwb ntag. Ib co noj ib co tsis tau, tsis muaj nyaj ib co ces saib ntag ces quab nyoog ntsug zis xwb ntag. Ib co mas nam txiv muaj nyaj tuaj yuav, ib co ces tuaj caum saib. Ntawm no yog kuv yuav ua cov taum no na, xyaw cov nqaj qau dlev no. Cov taum no kuv yeej muab tuav taag los, tuav tso qej tso dlog tuab si rau huv los. Ces kuv yuav muab cov nqaj qau dlev coj lug xyaw na. Mej saib kuv twb muab tuav tag no lawm, mas coj moog kib na. Kuv yog ib tug neeg nyam ua noj ua haus kawg nkaus hab. Muab ob yav qau dlev coj lug xyaw rau. Xyaw tag mas coj moog kib no na. Cov no kuv muab txhoov tag ces kuv muab tuav huv tais hom txob, ces mam li muab cov no coj tso. Thaum muab rua rau huv tag los coj li no na. Qhov mej pum no tag no mas coj moog kib na. Coj moog kib tau qhov cub, kib tau kuv lub qhov cub uas cuab dlaaj na, lub qhov cub nyob tau tshaav puam lawm. Lub qhov cub no mas lub qhov cub sab dlawb kawg nkaus, ua dab tsi los tej nyob zej zog yeej pum tag li ntag no. Hau zaub tsuag los tej pum, ua nqaj los tej pum li ntag. Kuv tuab tuag yog neeg sab dlawb xwb na, ua tau tshaav puam, rau tawg ntwg lawm ntag na. Zoo li no, rau tawg li no mas npau sai kawg na. Teb chaws no ces tsis muaj kev tsauv ces tsauv li no xwb, tsauv tawg tsauv theeb. Tub yuav zoo los, zoo li kuv muab dlaus rau lub phab rau mej saib na. Kuv mas yog ib tug neeg nyam ua noj ua haus na, quas puj nyob xwb no na, cas kuv ua xwb no na. Mej saib os, sav lawm, muab dlaus rau no lawm. Taum ces qaub taag li ntag. Cov qau dlev, cov nqaj qau dlev no mas qaub ne, ces muab ua rau taum ces taum qaub hab no. Tsis thaam tsau txiv theej kaab no ces taum yeej qaub taum li na. Zoo li no na, thaum no ces yuav noj mov lawm lauj. Noj mov cov li muab ua li no rov qaab kawg hab os. Xis noj kawg hab, xis kaug kawg hab. Zoo sab kawg nkaus, hnub no tau lug ntsib mej, kuv lug ua zaub ua mov rau mej saib, ua zaub ua mov rau mej pum txuj kev kuv noj zaub noj mov na, noj li no xwb. Taig no ces peb cov nam tub ces luag ntxhi rau tuab taig no xwb na. Es nyob zoo mej txhua leej txhua tug, thov Vaajtswv foom koob moov rau mej kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo hauv huv. Es nyob zoo mej na kwv tij.